Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Joel at taga Pangasinan. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kani Janet Cachero Gamboa ti Sablan. Amin at taga-alibang season ng Rona da Jezrael Tabungaw Garcia kan Lildren Undong Sabado kan amin at taga San Juan La Union di Tasibay kan Diversion from biyaheng Brangklesam ti Saudi Arabia. Belated happy birthday kanila kay ko JP Rapakon Alejo. Makablaawan pa iti Taberna Mundo kan Alejo family ti Tangadan San Quintin Abra kan Kabitaogan Santa Catalina Ilocos Sur. Concepcion kan Asitura family Dalin Macleo kan Marcen Concepcion kan Nanay Sosima from Angelo Asitura Concepcion. Shout out pa kan ni Nanay Norvelita Damaso, Aileen Damaso kan Welin Damaso from Joel Damaso. Manang Merly, Manang Ruth, kastamot ni Rose, Beshi Fem, Olive, Gemma, Cheryl kan Lorena dito'y Greenwood Terrace, Hong Kong from Arceli Dominguez. Mulina, Endrina, Repoliesa, Galaites kan Generoso family ijay Alangigan. Leia and family ijay Japan. Baday family ti Lopez Banayuyo kan Auntie Marisa ti Makati from Cheryl Carion ti UAE. Makablaawan ni Jmar Mercado from Vimelda, Gapultos. Shout out kada Daisy Bastian, Julie, Grace P. De La Cruz, Hilda Benedicto kan Diane K. Rolyoda.
Villena family dita Dumon Gataran kan Flora Cagayan, especially ni Uncle Delfin Villena and family from Ana Delfin. Aquino Balaan na Valta Marso, Soriben kan Valdez family itinamnama Kabatuan Isabela from Corazon Balaan. Labugen Bernabe kan Abarido family, especially ni Iris from Chona Labugen ti Malaysia. Inang Ising ading Pingkit Auntie Erling Pinto from Kojing. Rumbawa family kastamot ni Tatang Jelly, Nazarene Angela kan Armel from Melanie Rumbawa. Nanay Erlinda Lisel Bay CJ Jessa, Naya Jeline kan Michelle from Judith Abelia ti Aloy. Andalyo kan Galia family ti Pudtul Apayaw from Edna Andalyo. Kathleen Daddies, Flor Seriales, Madeline Milo, Lydia Yao China Mix Vlog. Adela family ti Ilagan Isabela from Alvin J. Adelan. Gutierrez kan Rombawa family ti Nueva Ecija kan Umingan Pangasinan from Mariel Gutierrez. Makablaawan pa iti Bolosan kan Ledda family ti Balawan La Union from William Bolosan Jr. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Joel. Dear Manang Emmy, naimbag na oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel, kastamatan kadagiti dumdumngag. Ilingad naklangan itinagan a Joel, taga Pangasinanak. Sipod addan puot ko, ni apong ko abaketlatan ti kadkadwak. Anak-nak kano ni nanang ko iti kinabalasang. Ngamdak sang gasat tapimusay ti inak, apaman anaipas ngaynak. Iso ani apong ko abaket tinang padakkel kanyak. Nakurapay ti panagbiag mi manang, iso nga uray ubingak paylaeng, nasursuro kon ti agiremedyo iti pagkwartaan, tapno matulungak ni apong ko iti inaldaw a masapsapul mi. Kontento akon, basta adalakit di maigatang iti kanen mi iti inaldaw. Ado mati arapaap ni apong ko para kanyak, ngam amo na nga imposible ang mapasamak, gapu iti kinakurapay ti panagbiag mi. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang, idi agtawanak paylaeng iti sangapulo. Joel apok, umaikan tagar mo sartan, rumwarak nga mina anasapa ita. Sa dino ti papanan nyo, apong? Mapaanak man ije balay dananam nga Esther, agpalabakano. Ala, saan ka katingagi na na ita, apong? Kalkal pa sila nga naglabay di ayan da tataladyo di kalman. Saan ama balintagi na napok? Sayang ti itang danda kanyak no jak mapan. Iso paya maigatang iti kasapulan dito'y balay titang danda kanyak. Kaasi kayong matapong. Sipod na danak iti puot. Kastan ti kinagawa yung agtrabaho. Kasano ajak agagawa apo, katawan mo ti maigatang iti kanen tano awan masapulak. Di kayag danak apong, tulungan kayo. Ore pasitlaeng, basta da maigatang iti kanen tayo. Ay na, ubing ka pa'y unay apok. Baybay anak ka dilatan. Kabalak pa'y nalakit din, mangantan. O sige, apong. Wow, adagaya mitluga si dahan tayo apong. Ay na, nag-imasan. Wan apok, ngaminton malam. Ay na, awan man masidatan. Iso akasapulan abapanak makilaba. Tapno adda maigatang itinaimas manen asidaem apok. Ala, napinyasak lang apong. Si dahan tado Naalawanan apok. Ay sika talaga. Ala, agawa am garud timangan. Tapno makapanawak mutan.
ko na nainawan tinanganan mi kanapong. Agkaraydak pa di taarubayan, sakbay ang mapanak iti bantay. Inak agsapol iti mabalin ka may lako. Ang mga no adumanan ti maalak iti abalang apariyang agtubtubo lang iti sa kahanan ti bantay. Kun mangkitak pa iti sa bali ang mabalin ko ngay lako manin kadag iti kaaruba. Tapno damot maigatang ko iti sidaan mi kan ni apong ko. Namsakpay na. Lipas ko pa'y dagiti masapul nga aramidak diti balay mi. Tay supay nga aramidan to manan ni apong. Nabambanog lang arudan anapan nakilabada. Kartingak tagtignay. Tapno maaramid ko kung may ring pasko ti amin ang masapul nga aramida. Nay, apay, nagkapwam Joel Barawk. Nagkapwa kiti sa kanan ti bantay, Tata Ensyong. Napanak man nagalay ti mabalin ko nga ila ko. Adumot day ta naalam abulong ti balang aparya. Kan adla pa'y bunga ti papaya. Wan tata, adda ngamin nakita ka po ti papaya ijay, kat nagado ti bunga na. Iso na laang, tasaan ko matamahimot amin no burasak. Iso asublyak to laangan Ay na, naglaing kan Barawk. Agasam ta mapagbalin mo a kwarta dagiti mabalin mo aburasan iti sa kaanan ti bantay. Nagkasat at talaga kan ni apong mo abakit. Maasyanak namin kan ni apong ko, Tata Ensyong. Iso kayat kumot atulungan oray kaskasano. Nasaya at daytaan na panunot mo, Joel. Kay lalalaang tasaan kamot nga agad adal. Win nga ro, Tata. Ngam, amo ka makadalak tumot lang. Inton saan to nakastoy ti karikat ti panagbiag mi kan ni apong ko abakit. Podno dayta ako na, Barawk. Kasta at tinasaya at akapanunutan. Adda arapaap na itibiyag. Murtuyen dagiti daddo maabulong ti balang aparya. Kastamot tenday tadwa abunga ti papaya. Tagatanga kon. Tapno saan ka unayan amarigatan nga agimait ama panagisursor. Ha? Agpaiso, Tata Ensyong? Ay na, agyaman ako unay. Awan anyaman na, Joel. Ngamnay, agan anad kay ti pampanagnamwain. Wan, Tata Ensyong, kat agyaman akmanan. Masayata si mangpot kanapong. Sumipngutan. Ay, wen garod apok. Inlepas ko nga amin jay impalabada. Tapno awanan ti subyakin ton bigat. Ay, inka man lagumatangan iti sardinas di ta kantina apok. Tapno anda si daan ta itarabi Di mon pa kadanagan ti si daan tapong. Addan, kung nakalutak mo tanitin na po'y. Ha? Ay, nangalaam nga iti si daan ta. Napanak gimatang iti karinderya di ta si dagapong. Gimatang akmat ay ti adobo a karni ti baboy. Anya, nay, nangalaam nga iti inggatang mo, Joel. Napanak iti sa kanan ti bantay. Apaman analpas ko at rinabaho dagiti amin narumbang aramidak diti balayapong. Napanak nangalay ti bulong ti balang aparya. Ken amuyo apong. At dapay nakita ka po ti papaya. Iso nagsukdalak mo ten Iso pa ang mainayon ngayon lako. Ay na, kunak mo ta saan ka nabapmapan ijay sa kaanan ti bantay apok. Abangan no adya ti mapasamak kan ka ijay. Di nakpagdanagan apong. Awan ti mapasamak kanyak. Sayang ngamin dagiti saan na maalalang agtubtuboy ti sa kaanan ti bantay mabalin na mahilako.
Amangan no adda agunget. Awan apong, tawan mo takin kukwa. Basta nagtubulangan dagijay, iso nga galat ti mayat. Awan mo ti mapanagal-ala, iso siya klangan apong. Basta aganad ka nga rod apo, kuwan. Ay, no saan kumaan sa paapim mo sa iday diinam? Saan kumaakas to'y tirigat ama paspasaram ita, apok? Saanak mo nagrikrigat apong? Basta da kayo itisibay ko, naragsaka kon. Basta santang agsinsina apong Apay ko mga agsin at apok. Ay, jaklakit di kabaalan ama po ka o ka. Amangan no ipatay ko day taapok. Saan to mapasamak day tapong? Tadi kayo to pulos panawan, nga uray niya ti mapaspasamak. Ipatpatag kayo unay-unay apong. No da kami laang adwa ka ni apong ko ito'y abiyag. Naragsak kami manang Emi, nga uray pa'y siguro pasig arigat ti kagubgubal mi. Kabayatan a dumakdakelak, makitkitak mo ti sakripisyo ni apong ko abaket, tapno maisakad na laang ti panagbiag mi. Dayta ti nangiduron kanyak, tapno aggagatak, kat agaramidak iti pamuspusan, tapno makatulungak. May sa abanag apakaragsak manang, kat ti kinaimbag dagiti kaaruba mi. Tapasaray adamang ted kada kami iti makan, wanumang padigo kada kami, kas kan nawidan tayon a Pilipino. Kas iti naminsan. Man, Joel, Barok. Ni, da kayong maggayam tatayin siyong. Apay, awan ka din ni apong mo abakay. Adda ka no'y naramit na iti kabang-ibang nga ili, tata. Apay ka di. Kasta aya. Nagburas kami man itinatnateng amula mi iti kalman. Iso nga umayak matmangtod iti pangramanan nyo kun ni apong mo Ay na, agyaman ako na'y tatayin siyong. Apag iso, mapanak ko mamanin iti sa kanan ti bantay. Tauraan niya lako man ti maalak ang mabalin miya si dahin ka ni apong inton malam. Ay na, di kan mapan, Barok. Adamat na gito'y natang nga umay ko ipadawat kada kayo. Agyaman ak manin tata. Ibagak to ko ni apong kung ay may kayo nang taditi si dahin mi. Ala, makaamo ka, Barok. Ala emunda gitoy. Agyamanak tatayin siyong. Nay, panawan ka nga rudan. Taamapan kumot itad da ito'y nabate kadananam nga anang. Sige, panawan kan, wine? Sige tata, kat agyamanak manan. Naimpagtasim mangpot kanapong, nakaluto akon. Adang arod maang angot ko adinang dang. Wanapong, ginaduak tayo natin ngayon maintad ni tatayin siyong. Adapay na bata kagudwa hapong. Anya, may mananangyag ni tatam nga insyong kunam. Nagsaya atan. Nagyaman ka kadibot laang apok. Wanapong? Nagsaya at dadagita ka aruba. Uray awan mait-itan takadakwada,
naparabor dalat ta. Kaputan na saya at tamot namin na tao, Apong. Iso kasta damot ka data. Pudno day ta, Apok. Kat nila ang Apo Diyos, ti makaamo amang subalit kadakwada. Sapay ko matamalakok pa'y tinabate a papaya nga inalakid sa kanan ti bantay. Dagito langan tinabat-bati. Titadakkel abalay ti papanak. Agturungak tita. Apag iso. Adda ti ubing nga babayan nakatugaw ti tahardinda. Payman ta kasaritak. Naimbaga bigat mo. Ha? Asino ka? Anya ti masapol mo? Damagak ko ma. Amangan no kaya ti gumatang iti bunga ti papaya. Mabitlaan nga. Ilukat ko pa iti gate. Ilaklakom day ta, kunam? Wen, amangan no kaya tagatangan ni nanang mo. Ayra, asino ti kasarsaritam? Naimbaga bigat yo, ma'am. Mami, adaglaklako. Amangan no kaya ti gumatang iti bunga ti papaya, ma'am. Anya? Ni, naggagat ka matan. Iti day ta kinaubing mo, amumon ti agtrabaho? Tultulungak lang na apong ko bakit, ma'am. Tapno day gatang miti kanan miyado Kasta ka di. Mala, umunag ka ditoy. Isarrak mo dagita lakom. Agyamanak, ma'am. Mo asawan, dudwa kayo laangan ka ni apong mo itibiyag? Sa dino ti ayan ti inam? Jakon nakita ni nanang ko, ma'am. Pimusay kanoy din niya naknak ko na ni apong ko bakit? Kaya't ko tulungan ni apong ko bakit? Isong aglaklako ak matiti komporme. Saan ka din nga agis eskwela? Jak pa'y napadasan ti simbrok iti pagkadalan, ma'am. Awan namin kwartami. Uray gatang to pa iti kanan mi. Awan pa'y no daduma. Rumbang ko mga itiday ta nga edad mo kat agis eskwela ka pa'y laang. Ngam kas na ko namon, awan kwartayo apagadal mo. Ngam, kayat mo ka di ti agadal? Ala, kayat ko ma'am. No daduma, umapapalak nga rod ka dagiti mapapan iti eskwelaan. Ngam amok, makaadalak to umatlaang. Intun adan kwartami ka ni apong ko. No adda manghijaya amang paadal kan ka, kayat mo ka di. Kayat ko lang una ma'am. Tapno adan tumasaraka ka na saya ta trabaho. Kat makatulong akton ka ni apong ko bakit? Nagsayaat kan nga ubing? Iti mano lang aldaw anaamamu ka, nakita kunti kinasayaat mo, Joel. Kayat katulungan, tapno maragpat mo dagiti arapaap mo. Ha? Agpay so, ma'am? Wen, Joel. Saan na ka mang rabrabak laeng? Talaga akayat ka at tulungan. Kabayatan ti panangisur-sur-sur ko kadagiti ilaklako nga alalak iti sakaanan ti bantay manang Emmy na amamok da Ayra ken ti inana. Makuna nga da kabailan da iti biyag
Ta ijay syudad ti Manila ti pagnanaedanda. Naira na lang agbakbakasyon da iti lugar mi, idi naamamok ida. Manipod idin, nagbali na kon anasingad kadakwada. Apaman anaamuan ti ina ni Ira ti kasasaad mi iti biyag, kanayonan nga ibaga na akayat nak atulungan. Kayat nak kano apagadalan, nga masapol nga itugot dak ije Manila. Kayat ko unay ti makaadal manang, ngamjak mabalin apanawan ni apong ko, taagmay may santon amabati. Kan maysa, ingkarik iti bagik, ajak to umadayo iti dan na ni apong ko, tamalaksid nga awanan kadkadwana, ipatpatag ko pa'y unay ni apong. Ngam iti naminsan, naklaatak, apaman a kinasarita nak ni apong ko. Aping manugot kaya sumurutak ka daira iti Manila. Apok, si kalaang ti pampanunutak. Tado dito'y kalaang puder ko. Sigurado adik ang tupulos makaadak iti maysa pagadalan. Tsak kaya ti sumurot ka dakwada, Apong. Apay, di mo kaya ti makaadal, Apok. Kaya't ko launay, Apong. Ngam di ka mabalin na panawan di tingagmay maysa. Timot ko nayo, adi kay agbiag na awanak. Apay nga balubusan dak nga umadayo. Para iti masakbayam ti pampanunutak, Apok. Manmanuti kaas iti mami ni Ira, anayat at tumulong iti pada na tao. Ngam kasano ka na, Apong. Di ka mabalin na panawan niyag maysa. Diyan kaya, Apong, sana ka sumunod ka daira di Manila. Di nakpagdalagan, basta agsingsingpat kay Apok. Kaya't ko ang makaturpos ka iti panagadal mo. Apong! Ipatpatag ka unay, Apok. Tandaan ang dayta. Ipatpatag ka ba tunay, Apong? Unay. Joel, apay anak ka rin kapailaang. Rabiin na, aginanakan, ta sigurado ang nabanog ka iti biyahe. Diyak pa'y makaturturog. Malaglagip ko ngamin na Apong ko. Joel, Italangan ay sinak ni Apong ko. Kasla diyak kaboilan ngawan ni Apong ko. maawatan ka. Amok ka mailiw ka adagos ka ni Apong mo. Pasensya ka na, Ira. Ngam talaga kailiw ko unay ni Apong ko. Maawatan ka kunakmat. Tinasaya at aginanakan. Inton bigat, ada pa panantayo ka damamik. Alan, maturog kan, Joel. Ita, naka-enroll kan Joel. Mangrugi kan nga giskwela. Kasla dabutang ko, ma'am. Ngamin, awan ang mukapulos. Di ka agdanag. Ada umay dito'y balay amang isurukan ka, malaksid iti ipapan mo iti pagadalan. Ha? Kan adapay ni Ira amang isurukan ka, no adadagiti di mo maawatan. Ala, di pagkat nagadun ti gastos iti panagadal ko, ma'am. Nakababayin pa ikitin kada kayo. Joel, mabalin ka di at ti talatan ti yawag mo kanyak?
Kundi mo pa kadanagan ti gastos. Talaga akayat kayo at tulungan ka ni apong mo, babaan iti panagadal mo. Iso nga ikagumaam ti makasursuro adagos. Tita? Kan amom Joel, saan na ka masayangan at tumulong kan ka? Gaputan nakagaggagat ka, kan nakasingsingpet ka nga ubing. Kasla na anak manan iti may sa nga anak, babaan kan ka. Agyamanak nin bilang dako nakapamilya, tita. Nga mabalin ka datunggal bakasyon, kat sumurutak kada kayo, takayat kumutama ka din na ni apong ko. Apay kat tinasaan? Kandi mo pagdanagan ni apong mo. Tanang ibati iti mabalin na agastusan, para kadagiti pagkasapulan na. Ha? Agpaiso, tita? Agyaman ako, nay. Day tangar ti may sa pampanunutek. Takasanulangan ni apong ko nawan tumulong kun kuha na manggad para kadagiti kasapulan na. Saan mo napakadanagan ni apong mo? Tiket di maipapan iti panagadal mo ti into naram. Sigurado ang maragsakan ni apong mo no makaturpos ka iti panagadal mo. Nagbiit alimabas ti tawan. Nakaturpos kan iti elementarya, Joel. Kapuday tayo ditulong nyo, tita. Iso ngayon ka gumakti nagadala na yung bag. Sigurado ang maragsakan ni apong ko bakit iti day tayo pa nagturpos ko. Saan kaya malapod ti edad iti panagadal, tita? Agpaisot ako nam, Joel. Katkas iti kid daw mo, agawid tayo di probinsya. Tapno makadanam mo't ni apong mo abakat. Sakbay manan ti enrollment. Ay na, agyamanak, tita. Itapay laeng, magagaran ako na makakita ka ni apong ko. Ay naapok, maragsakan ako na iparakan ka. Nakaturpos kan iti elementarya. Sagot ko kada kayo dito pa nagturpos ko, apong. Makitam, no di ka imanugot iti asimurot iti Manila. Aging gaita, saan ka kumapay laeng anak kaadak iti pagadalan. Huwag apong. Ngam kasta una iti iliw ko kada kayo. Madanagan na kami tawanin ti katulungan nyo iti amanggad para iti pagkasapulan nyo iti inaldaw. Ngam iti na ibaga kanyak ni tita at tultulungan na kayo gayam. Ijay lang ang nagbali na kakampante, apong. Jakbat ni namnama apati siya katulungan da apok. Iso adakkel ayaman ko. Talaga pinaraburan na tati Diyos. Babain kadakwada nga agina. Wana, apong. Kat ikarik asubadak to ti kinaimbag da kadata. Jak to ida baybayan. Kan ipatag ko ida kasi ti panang ipatag ko kada kayo. Basta di mo liplipatan dagiti bilin ko, apok. Agtalinaad ka na singpet kan napakumbaba. Kan kang runaan na. Uray anya ti maragpat mo. Di mo lipatan dagiti tao anang tulong kan ka. Tapno maragpat mo dagiti arapaap mo iti biyag.
Jak tumalipatan da kita abilin niya apong. Kat ikari kalalay ng tupay, tapno makalpasak iti panagadal ko. Iti kasta, siyak tumutan ti makamu kada kayo. Kastamutan kada tita, kani Ira. Timbilang ko nakabsat ko, apong. Itata nakaturpos kan iti high school. Panunutam na imbag no niya ti kayat mo nga alaan a kurso, Joel. Wan tita. Jay kap na kam ti enroll mo. Kayat ko nga agbalin kanto a successful iti kurso nga iturpos mo. Amom matadandani kamin mapan iti Amerika ken ni Ira. Mabati kanto ditoy. Kat si katinam na maak amang iyali kaka kadagiti maibati mi asanikwa dito'y Pilipinas. No pa'y maladingita nakgapu tapanawan da kon tita. Naragsakak latamot para kada kayo ko na Ira. Amo kada ito yung tinabayag ngayon arapapyo. Makadin na yun tondagiti kapamilyayo di Amerika. Pudnot ako nam Joel. Magagaran kamin ka ni Ira makakita kadagiti kapamilyami di Amerika. Kat maragsakanak. Tada ka ang mapanawan mi dito'y Pilipinas, ang mga sikaso kadagiti mapanawan mi asanikwa dito'y. Iso akayat ko nga agbalin kanto amay sa analatak a tao iti field ang maiturpos mo. Ikarik na tita. Salwadak dagiti maibati yung kanyak. Katnaan niya ti kinaurnos da panawan nyo. Sigurado ka danunan yung tumadlangan na urnos ken nadurdur aston. Namnamaag da ita Joel. Katitapay laang. Maragsakan akon para iti panagbaligim to iti masakbayan. Intultuloy ko tinagadalma ng Emmy kat may saakitan a licensed civil engineer nga agpapaay iti may sa analatak a kumpanya iti syudad ti Manila. No pay kasta, iman manihar ko latta dagiti napanawan da Ira ken inana asanikwa diti pagilyan tayo. Adamoten asawa ken anak ko. Kat sang-sang kamaysa kami amang tartaripato ken ni apong ko abaket nga iti agdama kat nakapsutan gapu iti edad na. Husto tinaibaga kanyak ni apong ko abakat manang. Talaga aparabor tinamarso kada kami da Ira ken ti inana. Tano saan agapu kadakwada, amanga no agkarkaramot kami paylaang iti kinarigat ken ni apong ko. Kat sigurado adjakon nakaadak apulos iti pagadalan. Ti kinaimbag na pasarak idi kada Ira ken iti inana, isumat ti kinaimbag nga ipakpakitak kadagiti agkasapulan nang runa kadagiti awanan nga addaan gagar a makaadal ken umasenso iti biag. Tasigon ken ni apong ko abaket, masapol nga ibinglay kumat iti sabali ti parabor a naibinglay kanyak idi
Takasta ti pakaragsakan ti Apo anamarswa. Daytoy ti pakasaritaak manang. To'y pagayam mo, Joel. Pagayam ko a Joel, makaitad inspirasyon ti pakasaritaam. Pudno at itao anasingpet, kan adara paap na itibiyag, kat adan tumaragpat na iti masakbayan. Babaan kadag iti tao nga inaramat ti Diyos, nga agbalin nga instrumento, tapno matunoy ti arapaap iti biyag. Takas iti kunada nga ruden, amin nga arapaap tayo, kat magunod tayo in God's perfect time. Agtalinaad kumaan na pakumbaba ka at tao, kandi mo lipatan at alyawan no sa dino tinagtaudam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag.